viaje de mis juguetes. Yo soy Nayara. Yo soy Daniel. Chicos, ¿sabéis lo que vamos a hacer hoy con todas estas cosas? Vamos a hacer el slime fluorescente. Empezamos por el pegamento transparente. Coge uno. A ver, espera. Daniel está haciendo un papel. No, Daniel, coge un poco. Daniel está haciendo pis. ¿A qué es mamá? Ahora ponemos un poquito de agua. Ya está, ahora la vamos a remover. Ay, qué pingosa se queda, amiguitos. ¡Hala! Se mezcla. Y bam. Ahora, remueve un poco tú, David. Mirad, chicos, yo pongo la mano aquí y parece que está pringosa de pegamento. Chi. Venga, remueve. Ahora toca la pintura. Vamos a hacerlo de rosa. Cogemos una cucharadita. Le está liando un poquito. Y hay que removerlo muy bien. A ver, voy a cogerla aquí, porque si no la voy a liar más. Un poquitito. Hay que removerlo un montón. Hasta que quede todo rosa. Mirad, chicos. Mamá, te está dando mediza. Ahora tú, un poco tú. Ahora tú un poco. Bueno. Se parece que mi mano está rosa. Ya está. Mami, ya. Espera. ¡Hola! Remuevo un poco yo más. Y después yo, ¿vale? Y después otra vuelta yo, ¿vale? ¿Me llega? Ay. Ahora yo. Mirad, chicos. Está quedando muy rosa. Me llega yo. Ahora tú también un poquito. Mira todo azulita. Se va a quedar azul, ¿eh? Pues no, Es rosa, Dani. se va a quedar un poco azul si se mezcla. Si se mezcla, se va a quedar un poquito azul, ¿eh? Sí. Si se mezcla, en el pegamento, se para, se coló, ¡no! Ahora ponemos un poquito de bicarbonato. Ahora yo. ¿A que sí, mamá? Ahora vamos a remover. ¡Ahora yo! Mamá, yo un poquito. Mira, ha salido poco. Ahora ponemos un poco de purpurina. Y a me
Purpurino. Purpurinoso. Un poco más. Un poco más sin... Purpurina es Creo que no se va a ver bien el color, se va a ver purpurinoso. A ver. Déjame cortarme. Ahora un chorrito de líquido para lentillas. Y ahora se usaban y explotaban. Ahora vamos a removerlo. Y después llevaré a mamá. Dos mil años más tarde. Nos ha ayudado nuestra mamá un poquito. Mirad, está empezando a despegarse. A ver, dale. A ver. Mirad. Mirad. Mira lo que hace. Mirad. Ay, qué pegajoso. Mirad, chicos. Voy a quitarlo. Mirad. Mirad, chicos. Se bufaban y explotaban. ¡Primero pilla un pedo! ¡Un pedo! ¡Hay un pedo! ¡Ay, ya quitaron un pedo y yo! Porque era Y ahora va lo mejor del slime. ¡Ya! ¡Mirad, chicos! El slime brilla un mogollón. y se hace una burbuja y si lo estiráis tanto, y si lo estiráis tanto, se rompe. Y... ¡Mirad, chicos! ¡Malo mogollón! ¡Y brilla! Vamos a intentar hacer una burbuja, a ver. Mamá, mira. Las estira y se hace una serpiente hasta ahí apegada. Una serpiente. Mirad, ahora enseguida vamos a intentar hacer la burbuja. ¡Ay, una pinchecha! Mira. No nos sale, chicos. ¿Qué no? ¡No ayuda! ¡Es mío! A ver, toma. Vamos a intentar hacer lo mismo que Dani, que yo no puedo. ¿No? Bueno, chicos, ¿os ha gustado este slime? No olvidéis darle muchísimos 100 likes y suscribiros al canal y darle a la campanita para no perderos ninguno de mis vídeos. Vamos a saludar a mis amigos Pequetubers. Un besito a todos.